Kiban peugah, nyoe insya Allah Lubuk Teunteuk akan maju, akan merdeka, nanggroe teupeu bendera. Oh, Aceh nyoe nanggroe kaya, mulia keudeh. Ikeue lewat ureueng kat anu. Kat anu peugah lé. Man maju dah peugah, Allah Rabbi. Aduh. Nyan keu nanggroe Aceh, nanggroe mulia, seurama muka, harta meulimpah. Ikeue bupati lewat meukat aneuk, ikeue gubernur meukat aneuk. Nyan hana ibloe lom lé gubernur nyan. Man ék mulia nanggroe, ék merdeka. Hana kutoh peugah lé. Allah Rabbi. Lôn tok mé bila kan trok gua agam, bah. Ya. Buat dipakai utak cara peugah haba lé. Ah, betul, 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 betul. Lanjut, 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 lanjut. Allah Rabbi. Kon man, kan na salah lôn peugah. Kan Teungku Sayuti na salah, Teungku Azhar na salah lôn peugah. Lagèe dakwah Teungku Wahid ju peugah, sang-sang pipaga lam dapu ma keu peugah lé Teungku Wahid kan. Iteuh tamita gah udang lagèe Teungku bunoe, oh, uroe mulod na, mulod lam gampông. Cit, cuman meunyoe bèk tapeugah ata nyan lé pih ka geuhé Teungku Agam jih cit kan. Cuman istilah jih kan, tabi cit, tabi tempo cit, tabi irama, meunoe, second gitu kan. Neutuho pakon lôn kritik? Ya. Neutuho pakon lôn kritik? Lôn kalon seundari. Ho arah, peunasarah. Enteuk pasti meunoe. Keutika na kritikan nyang buruk, takalon ho arah dipeugah buruk. Jeulaih lôn peugah. Karena meunoe maka jih tatu'oh saréng tanyoe bunoe keupada ureueng nyoe ho arah neufilter lé. Neufilter bahasa lôn, beuh neufilter bahasa lôn. Meuulang-ulang kali lôn peugah Teungku Azhar. Meunyoe droe mungken ka neuturi watak lôn kiban. Oh, ka deuh laju. 20. Allahu Rabbi. Meunan lé teulampéh. Keuh, assalamualaikum nyang mulia, ka trok neuteuka. Semoga Allah lindong sabe bèk tupèh jaroe gaki, dalam, dan juga beuneubri keukuatan lé Allah keu droeneuh sabe-sabe nyang ék neutuju beuh aneuk bansa dalam hal keubeunaran. Lagèe nyang ka tapeugah judul, The Strong Force is Struggle. Kekuatan terkuat adalah perjuangan. Dalam sien perjuangan tabarengi dengan doa. Dalam berdoa tersebut juga ada usaha, ada ikhtiar. Dumna teukadar taikhtiari. Uroe nyoe nyang mampu taikhtiar ka keuh éh mantong tapeugah dan tapeujak peue nyang ka tajeuet peujak. Sehingga deungon ata nyan Allah peutroklah bacut-bacut, Allah peusampoe tanyoe bak saboh tujuan, yaitu peue? "Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khairi," hendaklah kamu daripada kamu mengajak manusia kepada kebaikan, "wa ya'muruna bil ma'ruf," memerintahkan amar ma'ruf, "wa yanhauna 'anil munkar," kan, mencegah daripada kemungkaran, "wa ulaika humul muflihun," dan orang-orang yang mau melakukan hal tersebut, itulah orang-orang yang mendapat sebuah kemenangan. Meunyoe tanyoe hawa tacok sebuah kemenangan, nyang keuh nyan nyang harus talakukan, sampaikan kebenaran, walaupun itu pahit. Terima kasih, nyoe forum ka lôn pulang bak droe nyang mulia, ka tapersilakan droe. Göt. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wal alamin, wal alamin, wal alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Phon dilée syukur keu Allah, deungon kareuna izin Allah, deungon kareuna riza Allah, nibak malam nyoe, rab tieb malam geutanyoe geupeurumpok lé Allah. Meunyoe hana izin Allah, tanyoe hana meurumpok. Lagée keulompok-keulompok neokolonialisme, peunjajah baru nyang uroe nyoe na sarong keu jaroe gaki jih. Bék lé ngon geutanyoe, ngon ureuëng piléh droe jeuet keu gubunur, jeuet keu bupati hana meurumpok lé. Meurumpok watée kampanye lé. Pakon? Hai kon sombong cit awaknyan. Sabab awaknyan ka iék peusawat, ureuëng nyang piléh pat di iyup-iyup, iyup bak u keudroe deungon piléh-piléh u, banyak meurumpok. Awaknyan iék moto, ureuëng nyang piléh nyan iyup-iyup bak kupi deungon peuet-peuet kupi keudroe, banyak meurumpok teuma kan. Jadi, eunteuk tabahai deungon judul kekuatan yang terkuat adalah perjuangan. Makna jih, perjuangan nyan memang dum ureuëng peugah perjuangan, termasuk ureuëng mita seudeukah berjuang cit kan. Ha, dan penjajah berjuang cit peugah. Awak MoU berjuang cit, antara tapleuh peue makna seubeutôi jih arti struggle nyan, arti perjuangan nyan. Nyang keudua, seulaweuet dan saleuem saban-saban tapeutrok keu panghulée geutanyoe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Muhammad bin Abdullah beserta keluarga dan al sahabat nyang ka lheueh geuprang keuzaliman, nyang ka lheueh geuprang jameun jahiliyah nyan nyang luar biasa keujam jih. Tetapi Allah bri sukses dan seulamat sehingga geutanyoe uroe nyoe ka taturi keutauhidan, fikih, mantek, tasawuf, filosofi, macam-macam di dalam Quran, termasuk sejarah. Jadi, dengan tapujoe Rasulullah, geutanyoe pasti geubri beureukoh lé Allah. Karena dengan trok sidroe nabi panghulée nyang luar biasa nyan, geutanyoe nyoe ka tameusyara meusaboh donya. Seandai jih nabi hana trok lagée Nabi Muhammad, sang hana turi kiban nyang geukheun ureuëng Afrika Islam, ureuëng-ureuëng di Chili deh, di Brazil deh, di Kutub Utara, Kutub Selatan, di Belanda deh, di Tasmania deh, pulo terselatan di donya, atau Kutub Selatan. Meunan cit di daerah Eskimo deh, di utara. Jadi, dengan dua boh hai nyang peureulée ureuëng teupeue lé ureuëng droeneuh, peue nyang peusaboh Aceh nyan? Phon karena Islam, keudua karena negara Islam. Nyan keuh nyan nyang uroe nyoe ka dimeucuca cucoe Soekarno. Nyan tugaih geutanyoe untuk tapeugisa keulai. Meunyoe awaknyan sadar, hana payah tapicrok. Teubiet keudroe. Lagée tikoh ka deuek lam rumoh. Dah hana tapicrok pih teubiet, sabab tikoh pakai duek lam rumoh. Karena na breueh-breueh kadang, na makanan, dan pih rumoh ka kuto kan. Ya, peugah gampông inan. Nyan tugaih geutanyoe lah. Nyang keulhée, ulôn lakée bak ureuëng droeneuh tameudoa, sabab setiap tapeugah teuntang Aceh nyoe, hanjeuet tapeutuwoe droe teuh keu para-para peujuang, nèk indatu geutanyoe, geutem jok darah, geutem jok nyawöng, dan hana yö geuh abéh umu geuh, dan hana yö geuh tinggai harta beunda geuh, teumasok aneuëk peurumoh geuh. Teutapi neukalon salah saboh atau salah sidroe pakiban keugigihan panglima-panglima prang Aceh, mulai dari jameun keu jameun hingga baroesa reubah lam seueh prang almarhum Al-Syahid Teungku Abdullah Syafi'i, Teungku Ishak Daud, sampai peurumoh geuh mandua ureuëng nyan, sigoe geujak, sigoe geutinggai geutanyoe. Sedih lagée memang. Ulôn lakée bak ureuëng droeneuh tameudoa sisapoe Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Amin ya Allah, amin ya Rahman, amin ya Rahim. Nyang ulôn peumulia Adoe Boy, generasi penerus nyang ka neubuka komal nyoe, ka neubi watée keu lôn. Nyoe pat gurée geutanyoe Teungku Azhar dan sekeluarga banmandum, Teungku Ibrahim, Teungku Bang John, Teungku Monti, Teungku Sofyan Gaddafi, Teungku Sayuti, Teungku Acenis, dan rakan-rakan laén nyang jeuet lôn seubut, nyang jeuet lôn kalon, na 82 droe, pat mantong bansa Aceh di ateueh rhueng donya. Jadi, persoalan nyang kiban nyang geukheun peujuangan nyoe. Pakon banmandum bansa ikheun beujuang. Jadi makna peujuangan nyan harôh dilandasi oleh teumpat nyang geukheun wilayah, nyang geukheun teritorial. Keutika saboh bansa asli nyan, contoh bansa Aceh, geupeugah peujuangan. Peujuangan peue? Phon peujuangan agama, geupeutheun agama, geupeutheun negara Islam, geupeutheun huköm seukalian disinan, dan geupeutheun bansa geuh, geupeutheun aneuk cucoe geuh dari ancaman bansa blah di laôt. Nyan beutôi-beutôi real peujuangan. Pakon? Na dasar, dasar nyang taseubut bunoe. Karena gobnyan memiliki wilayah teritorial, geukheun daerah berdaulat. Tapi hana sah awak partai lokal dan partai nasional uroe nyoe ipeugah peujuangan di ateueh bumoe geutanyoe deungon dimé sistem awak blah di laôt. Nyan hareuem nyoe keu lôn. Nyoe basa kasa jeuet tek-tek. Cuman hana mungken tapeulaku uroe nyoe keutika gohlom na saboh peukheun pernyataan dari pihak pimpinan ulama geutanyoe. Karena hana tem geutanyoe berjuang meunyoe mati sia-sia. Maka cukup sakit, cukup sedih ketika dihina perjuangan wali. Uroe darah ru para ulama bunoe nyang taseubut bunoe, para syuhada nyang ka geutem jok nyawöng, jok darah, dikeuliek keunoe, dikeuliek keudeh, sampai dikheun meulumpoe kheueh, sampai dikheun ortodok plus, cara seumiké nyang sesat dipeugah. Nyoe sakét mantap kali. Karena geutanyoe nyang taberjuang nyan na dasar. Dasar hukum Islam dan dasar hukum donya. Dilindungi oleh hukum humaniter lom, lhèe boh hukum. Nyoe peureulèe ureueng teupeue, nyoe nyang lôn peugah nyoe hana jipeurunoe lé bak sikula. Jadi meunyoe dipeugah awak nyoe uroe nyoe, peu keu cuma, peu keu antek-antek penjajah, peu keu awak partai lokal, awak partai nasional dipeugah berjuang untuk merubah Aceh yang lebih baik, nyan nyoe keu lôn nyan hana sah, geukheun ilegal. Karena ijih sebagai sarong jaroe penjajah. Dasar jih peue? Diteurimong peurintah awak blah di laôt, pat Jawa keuretai. Dasar jih peue jih arobah Aceh? Lagèe uroe nyoe ibeudôh sipa-i, galak-galak jih diadrop ureueng bak jalan. Meunyoe ta-i moto hana si, mana nyoe hana jih, ka iadrop geutanyoe. Meunan cit lam uteuen ideh teungoh geucok méuh nyang diteut uroe nyoe. Meunan cit ureueng Nagan Raya geuteumé aneuk batèe nyang geupeue nyang kheun. Batèe giok sampai mati ureueng di sinan. Dasar jih peue awaknyan? Sigop-gop, sigop-gop keudeh. Hana meutatong peugah. Lagèe Belanda jameun. Dia peuraja-raja droe di Aceh. Geubeudôh ulama geutanyoe, geubeudôh teungku geutanyoe, geubeudôh peumimpin geutanyoe, geubeudôh para syuhada-syuhada nyang ka hana lé uroe nyoe. Geutem muprang kan. Wajar. Dan nyan dilindungi oleh hukum Islam dan hukum internasional. Di dalam jih na hukum humaniter. Jadi pernyataan-pernyataan watèe tapeugah lagèe nyoe, hana jideungoe lé penjajah nyan. Sampai ipeugah hana lé Aceh nyan, uroe nyoe ka saboh provinsi. Hana tatham pih jipeugah ureueng jiikot. Tetapi ketika tacie garéh, ketika tapeuteupat status Aceh ateueh nan bansa Aceh, status Aceh ateueh nan bansa blah di laôt, jeulaih kan? Bansa Aceh adalah pemilik nanggroe. Rumoh nyan adalah ata geutanyoe. Nanggroe nyan ata nèk indatu geutanyoe. Walaupun tanoh nyan ata Allah, tapi ka geujok keu bansa Aceh nyang lahé di Aceh, nyang ka meuribèe thôn di sinan. Ketika tapeugah kekuatan yang terkuat adalah perjuangan, nyoe keuh nyoe makna perjuangan yang sesungguh jih. Hana jeuet diklaim Belanda jak berjuang di Aceh, jeuet diklaim Belanda atau sipa-i di nanggroe droe. Lagèe Amerika. Amerika nyan kon bansa nyan. Australia nyan kon bansa, New Zealand nyan kon bansa, Indonesia nyan kon bansa. Kiban cara tauko jih? Maka awaknyan hana sah jih. Maka pakon uroe nyoe ka sah? Karena bansa asli sinan hana ilawan di. Bansa Indian, Indiana di Amerika, bansa Aborigin di Australia, meunan cit termasuk bansa peue nyang di New Zealand, bansa Aborigin cit. Meunan cit bansa di Papua uroe nyoe, dilawan sipa-i uroe nyoe. Awaknyan watèe tatanyong bak sipa-i ka beudasar keu cok nanggroe gob. Beudasar ka teukeujak keu peugah pembangunan, lheueh ka ceumeucue keu peugah pembangunan. Leubeh nibak lheueh ka pajoh peue nyang ka lheueh ka puplueng Jawa, keu peugah jalan tol di Aceh uroe nyoe. Nyang peugah jalan tol nyan pih kon pemerintah sipa-i nyan. Proyek-proyek ureueng kaya nyan. Kon pembangunan nyan, soe peugah pembangunan? Beudasar pembangunan. Nyang geukheun pembangunan watèe tagilhot jalan nyan hana bayeue ata rakyat, nyan pembangunan. Meunyoe jalan nyang lagèe jalan tol nyan tabayeue sampai kiamat donya bayeue, nyan kon pembangunan. Nyan proyek-proyek ureueng kaya dikerjasama ngon pemerintah. Dibayeue pajak pemerintah, dikutip péng bak geutanyoe saboh moto padum. Sesuai dengan rute nyang tajak kan. Meunyoe jiôh mak mai. Jadi pakiban cara uroe nyoe sipa-i dipeugah oleh antek-antek jih uroe nyoe, oleh cuak-cuak jih uroe nyoe, oleh lamiet-lamiet jih peugah berjuang. Saya, ketika saya terpilih menjadi bupati, nyoe akan kurubah Aceh lebih baik dari sebelumnya. Beudasar. Ya tu ateueh nanggroe gob. Ya ma aneuk ateueh nanggroe gob. Untuk lagèe lôn tinggai Belanda. Kiban cara lôn kok peugah kok berjuang Belanda walaupun warga negara Belanda. Keureutah nyoe. Lagèe Cina di Peunayong, lagèe Cina di Langsa, lagèe Cina di Lhokseumawe. Kan sangkilat jih. Maka, lôn kheun, meubalek jak meutuka cok ureueng ka dok bak bujahé, keu Tuhan hana soe lé ingat, ibadat hana soe lé pike. Meubalek jak meutuka cok ureueng ka dok bak buet Jawa, meubalek jak meutuka cok ureueng ka dok bak buet kafé. Kan cukup jeulaih seubeutôi jih. Jadi, uroe nyoe upaya jak lawan geutanyoe han jeuet lawan. Jadi, sikap adoe boy bunoe nyan teupat meunurot lôn. Tanyoe han jeuet tabi peuluang dan han jeuet tabi watèe keu ureueng nyang sesat, leubeh gèt geudeungoe daripada jak peugah pernyataan. Contoh maksud. Di dalam masjid atau di dalam meunasah, oleh pimpinan rapat geupeugah rapat. Tiba-tiba dipeugah pernyataan nyang hana sesuai dengan rapat. Nyan memang han jeuet bi peuluang nyan untuk kacau suasana rapat. Ketika diteumanyong, jeuet, tetapi bèk pernyataan. Karena pernyataan ngon teumanyong beda. Nyoe tanyoe harus taikuti tata tertib diskusi di dalam komal ataupun di dalam ruangan ataupun bak saboh teumpat majelis. Maka le ureueng geutanyoe uroe nyoe, gara-gara Jawa nyan lôn hana lôn peusalah ureueng Aceh. Gara-gara penjajah nyan uroe nyoe le ureueng Aceh hana muphom diskusi. Neuci simak sigoe lôn, na toh lôn bantah ureueng? Na toh lôn tham ureueng? Neuci neuh, pat mantong neuék na lôn. Na toh lôn jak sanggah-sanggah ureueng? Meunyoe hana ibi watèe lôn ék, lôn deungoe nyan sampai 2 jeuem ka iteubiet ngieng dhèe goe kadang lôn. Tapi lôn saba. Karena lôn teupeue aturan. Ipeurunoe nyang bak sikula Belanda, ikheun beroepsorientasi. Di Aceh nyan hana lé ipeurunoe, karena nyang jeuet keu pencuri ka jeuet ipeugah pemimpin, pemimpin ka jeuet keu pencuri, pencuri ka jeuet keu pemimpin. Lamiet ka jeuet keu raja, raja ka jeuet keu lamiet. Na muphom nyang lôn maksud? Jawa nyan lamiet Belanda. Uroe nyoe tayue atô nanggroe bak lamiet. Meu'èk hana igleh rhah, kiban cara atô nanggroe. Nanggroe kaya deungon hasil bumoe, neupeuleungkap, pakon nanggroe ka deuek. Payah kirém TKW ho trok u Arab, jipap lé Arab. Jipap lé Melayu, Malaya. Jipap lé Cina, rata Hong Kong pun. Hana lé adab. Ilôn hana lôn peusalah bansa Aceh. Teumasok ikoh udeb hana lôn peusalah. Karena ia hana iteupeue. Karena tunduk dan patuh di bawah perintah. Perintah peue hana iteupeue jih. Ileumèe naseb. Hana lôn peusalah. Sabab ilôn hana kalimat salah lam babah lôn. Karena lôn bunoe Teungku Sayuti pih tuwoe geuh lôn ulang Teungku Sayuti. Lôn deungoe droen peugah haba bunoe yue. Ilôn watèe lôn peugah haba Teungku Sayuti dan rakan-rakan laén, hana beurlagak tiga dimensi, arti jih, lôn kon sidroe polisi lôn interogasi gob. Lôn tanyong nyoe, tanyong jih, han tem lôn. Peulom pribadi. Keudua, lôn kon sidroe jaksa lôn tuntut gob. Harôh meunoe, harôh meudeh, bèk meunoe, bèk meudeh. Peue jak peugah-peugah haba bak TikTok. Haba saja buet dan nyan hana bak lôn. Cina tilik ya bahasa-bahasa lôn bak jejak digital lôn. Na tanyan bak lôn. Nyang na bak lôn mengarahkan informasi dan sharing informasi tu. Tapi khusus pemantapan ideologi perjuangan. Watèe lôn peugah keunong ureueng nyan kon tersengaja. Memang nyan rule jih kheun, garis demarcation jih kheun lam bahasa Inggris. Garis perjuangan, demarcation of the struggle jih kheun lam bahasa Inggris. Nyan pendidikan sabe lôn bi. Pendidikan kepentingan nasional Aceh. Lôn hantom lé tanyong pribadi ureueng. Kecuali jih ka iseubut nan lôn, ka iteuntang lôn. Nyan han kupeuleueh jih. Ha, lagèe teubiet kalimat laju lôn sampai lôn kheun asèe meukurab kheun. Buai kah-kah nyan bijèh buai nyan ka teubiet laju lôn. Nyan lôn rajah laju lôn. Ha, nyan pan, maka lôn han jeuet dicukèh lôn. Sabab lôn hantom kucukèh ureueng. Ha, meunyoe top, bèk neutanyong, nyoe lakèe meu'ah. Meunyoe han meutumpôk jih, meutumpôk lôn. Lôn lagèe nyan ureueng jih, sabab na prinsip. Hana toleransi lôn ngon peunjajah. Lôn hana toleransi ngon lamiet peunjajah. Meuseu meurumpok ureueng kuteupeue jih nyan lamiet. Han meuhaba kupeugah. Nyoe lakèe meu'ah ka lôn peugah pribadi. Ilôn salah-salah meunyoe uroe Jumat han kuseutôt imum meusipai. Ha. Kupeujadeh hana Jumat, meunyoe na péng kupo bak teumpat nyang lôn peucaya. Lôn ék peusawat sabe. Nampak nyan sidum lôn. Ilôn teumasok fanatik buta cit ureueng nyan kira. Tapi fanatik buta lam peujuangan. Meurumpok bijèh sipa-i nyang peugah hana, hana ba. Lôn kira meuku lôn kalon bèk meupakoe lôn peugeusé lôn. Ha. Geutanyoe beuna prinsip lam udép. Meunyoe tanyoe hana tamat prinsip lam udép, hana istiqamah, lagèe lôn kheun sabe nyan, tetap seumangat dan istiqamah, bahaya that lam udép. Kali takalon uroe nyoe, ipeugah peujuang, peujuangan, peujuangan. Tapi ujong-ujong piléh gubernur, idukung 01, iplueng idéh, 02, iplueng keunoe, iplueng keudéh. Ha, na nyang peugah-peugah lom. Pokok jih urusan jih bagian peukaru saja. Lôn turi mandum. Bunoe watèe debat bunoe seupôt bak Teungku Non Bloe nyan, na iék rakan jih, tapi hana ipeugah haba, itreun lé. Tapi di-taping yue, macam-macam ikheun keu geutanyoe. Lôn pike meunyoe didebat lôn meurajah sigoe. Ha, jadi tanyoe hanjeuet bi keuseumpatan dan hana toleransi ngon peunjajah dan antek peunjajah. Jeuet iteumanyong, taterangkan, hana ideungoe, tiksui lam bahasa Inggris. Jak tabarok woi ka. Sabab tanyoe hana watèe lé tapeuteupat person, nyang tapeuteupat uroe nyoe nanggroe di leupah lé gob, nyan poin jih. Maka peujuangan nyang lôn maksud nyang geutuléh judul lé Teungku Boy nyoe, ha, kekuatan yang terkuat adalah perjuangan. Perjuangan jih memiliki peuet boh faktor. Phôn kana teritorial, agama, ha, peuseulamat agama, peuseulamat nanggroe, dan peuseulamat generasi, dan tapeuseulamat droe. Nyan dasar. Dasar jih peue? Teritorial bunoe wilayah geutanyoe. Hana mungken Belanda jak peugöt peujuangan di Aceh. Hana mungken Amerika jak peugöt peujuangan di Aceh. Hana mungken sipa-i jak peugöt peujuangan di Aceh. Nyang na di meurampok, dipoh ureueng ka keujadian, ha, dimeurampok ka keujadian. Sabab ijih meumadi peuplueng nanggroe droe nyang geukheun beujuang geutanyoe. Arti peujuangan nyang seusunggoh jih, beujuang di tanoh nèk indatu Teuku Bah untuk tapeutheun agama, tapeutheun negara Islam, tapeutheun bansa dan aneuk cucoe teuka kheun generasi. Meunan ilée nyoe lôn peutrok, leubeh kureueng lôn lakée meu'ah, lôn pulang bak host keulai. Tetap seumangat dan istiqamah. Jroh Yang Mulia, terima kasih kan betul. Good. Silakan Teungku Azhar, putra yang ingin tadiskusikan. Nyoe ka tajok teumpat keudroe na. Oh, Bang John kan buka mic. Oke, silakan juga Bang John ju. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Lôn na pernah lôn deungoe Teungku Agam Ata Allah Tripa peugah, gobnyan pernah mengikuti pendidikan tentang hukum internasional. Beutôi? Ha. Meunyoe beutôi, lôn neuk tanyong bacut status Aceh di mata internasional, kiban status jih? Nyan beutôi apa? Dalam status hukum internasional, status Aceh nyan kiban beutôi? Oke, assalamualaikum. Good, silakan langsung ju, Yang Mulia. Good, terima kasih. Pada posisi jih geutanyoe, meunyoe di PBB ka tercatat sebagai bangsa asli, kebetulan insya Allah lôn nyang beutamong. Di Geneva tanyoe terdaftar sebagai anggota untuk beumantong, lawét nyoe ka diteruskan lé awak Aceh Sumatera National Liberation Front dan ka memiliki accreditation di dalam jih, meunyoe AMPO dan wali keudroe pendiri AMPO, pelopor geukheun, dan lôn pernah di sinan. Jadi jelas, tapi menyangkut dengan kasus perjuangan bangsa Aceh tetap hana tergantung bak internasional, tergantung bak bangsa Aceh. Lagée lôn peugah bunoe, ketika bangsa Aceh nyan dilawan menjadi kasus internasional, ketika bangsa Aceh nyan hana dilawan, gadôh lah Aceh. Lagée nanggroe-nanggroe nyang ka lheueh lôn seubut bunoe, peu kheueh bangsa Aborigin, peu kheueh bangsa Indiana, peu kheueh bangsa Papua, bahkan bangsa Papua uroe nyoe diberjuang supaya bék gadôh status jih di mata internasional. Menyangkut status hukum, ketika na kasus, han akan menjadi dikalon lé internasional ketika geutanyoe hana kasus. Sedangkan kasus Aceh adalah Liberation Front. Aceh Sumatera Liberation Front. Arti jih nyan na pembebasan tanoh. Geutanyoe kon dalam bentuk peudong nanggroe, tapi pembebasan nanggroe. Beda peudong nanggroe ngon pembebasan. Karena nanggroe geutanyoe nyan dicaplok, di-annexation geukheun, diagresi, dirampok, dijajah. Beda jih. Maka pakon Aceh hana jeuet dituduh teroris? Karena dasar hukum jih kuat di mata internasional, termasuk Amerika keudroe diakui ata nyan. Bak kejadian, peue kheun, 8 September, 9 September 2001, watée dua boh, peue kheun, di New York nyang kana dua boh gedung rayeuk nyan dihantam lé, hai tuduh Al-Qaeda, seubeutôi jih. Bék lôn buka inoe, mungkin treuk bak Zoom nyang nyoe kan umum that. Nyang kan bermain Amerika. Jadi status geutanyoe jelas. Oke, ka muphom Teungku Agam. Tapi tanyoe kan nyang droen peugah nyan mandum ka lheueh talalui tanyoe nyan mandum. Ya kan? Perlawanan, segala macam perlawanan ka lheueh talalui mandum. Tapi pakon mata donya watée nyan meusaboh nanggroe hana nyang berkomitmen untuk menyelesaikan masalah Aceh lagée tapeugah tanyoe-tanyoe. Nyan ban gohlom na nanggroe-nanggroe nyang mendukung geutanyoe dan diplomasi-diplomasi nyang tapeugah-peugah beureukat hana nyata. Nyan nyang meunurot lôn teupeue. Oke, assalamualaikum. Nyang droeneuh teupeue, kureueng informasi. Lôn kan ureuëng peujeuet ata nyan. Nanggroe Vanuatu dan seluruh komitmen secara resmi ka didukung. Sedangkan bentuk informal dukungan jih kan na dua boh, dalam bentuk informasi, geukheun apa, dalam bentuk informal dan formal. Nyang geukheun dukungan internasional terhadap Aceh, contoh, kan na prang di Aceh, bék neukheun konflik. Sabab mandum ureuëng raya peubuet masalah Aceh. Meunyoe droeneuh peujuang bék neukheun konflik, berarti prang Aceh ngon Indonesia. Watée mulai thon 76 sampai detik nyoe, ilôn hana lôn peugah berakhir bak 2005, nyan salah. Kecuali ureuëng hana muphom perjuangan, kan? Jadi, cara dukungan internasional terhadap Aceh, contoh, salah saboh contoh. Hai lôn kan lôn teupeue karena lôn rasakan. Dan lôn kalon, ilôn sabab hana lôn muka ubat ata gob peugah, ata droe teupeugah, tamuka. Jadi, singkat cerita, watée Perang Aceh nyan kan terjadi geukheun pengungsian bahasa Melayu, refugee bahasa Inggris. Di PBB nyan na badan dikheun UNHCR, United Nations Human Rights for Refugee. Nyan baru jih sekjen jih nyan, Perdana Menteri Belanda, mantan Perdana Menteri Belanda, Wim Kok. Ilôn lôn turi that jih. Sampai dimé mandum bangsa Aceh seluruh dunia. Na di Amerika, na di Kanada, na di Skandinavia, peuet boh nanggroe, Norway, Denmark, Finland, dan Sweden. Termasuk droe geuh wali tinggai sideh. Oleh nyan di Eropa Barat, oleh nyan di Australia, di New Zealand, meusaboh donya. Nyan bentuk dukungan dunia, Teungku. Meunyoe neuk peugah hana nyata, karena hana trok informasi kan. Hanjeuet lôn peusalah droeneuh cit. Kadang ureuëng geudeungoe kon bak sumber, geudeungoe lagée tanyoe peue, oh, nyoe na bahasa angén. Geudeungoe meunoe, geudeungoe meunoe. Bék lé neubantah. Hana jeuet deungoe lé. Deungoe lé. Deungoe meuah lé. Kan, nyoe Bang Boy, tôp mic lé, nyoe hana muphom beutôi. Tôp mic lé Teungku Bang John. Preh habéh lé. Oh, karena hana biasa diskusi. Meunyoe bak peunteue jaga jeuet lagée droeneuh meutambo. Inoe keu lagée nyan, maka peureulée etika. Watée ka habéh lôn, neuseuôt droeneuh, watée habéh droeneuh, baru lôn seuôt. Lagée nyan jih Teungku. Meunyoe hana saba, meuseu na nyang meukarat-karat, ya peubuet nyang meukarat ilée, keu balek keulayi. Ha, sabab nyoe di ureuëng Aceh payah tapeugah, payah tapeurunoe etika cit, supaya muphom. Bèk treuk kiban tapeudupan nanggroe, meuetika hana muphom. Nyan harôh jeulaih. Jadi, ketika Vanuatu nyan didukung, di dalam PBB nyan na lhèe boh instrumen politik peuteupat Aceh. Kon galak-galak geutanyoe. Man pakon Timor Leste nyan merdeka? Karena na Portugal, dan Portugal dilakèe bantu karena di Portugal nyan na hubungan emosional antara Portugal dengan Timor Leste, karena Timor Leste nyan beukah daerah yang ditinggalkan, yang ditinggai lé Portugal. Portugal nyan kon nanggroe, daerah. Meunyoe geutanyoe nanggroe tuha. Meunyoe nyoe ka that-that beutôi jih. Jadi pakon awaknyan merdeka? Karena Habibie pada saat nyan diteugon lé dunia internasional, khusus jih melalui Eropa Uni dan dibantu lé Amerika. Pakon nyan terjadi? Karena Presiden Habibie han item jih jak peumaté ureuëng. Maka, bèk lagèe keujadian uroe nyoe lagèe di Palestin. Di Palestin, mamandum donya ka akui Palestin saboh nanggroe. Ka 159 boh nanggroe, mamandum keudutaan Palestin na, teumasok di Jakarta na keudutaan Palestin, teumasok di Malaysia mamandum. Pakon Palestin gohlom merdeka? Karena Yahudi nyan, Israel nyan, Yahudi agama tadi. Israel nyan, uroe nyoe Presiden jih Netanyahu, nyan han item teubiet, lagèe keujadian Cina di Taiwan. Tapi meunyoe hana habéh deungoe langsung neubantah, hana jeulaih indra. Lôn peugah nyoe supaya, sabab watèe diskusi lagèe nyoe beujeulaih jih fakta-fakta nyang tapeugah, kon takarang-karang. Ha, pakon Cina hana diakui Taiwan, sedangkan Amerika ka diakui leubeh 59 boh nanggroe. Meunyoe cerita pengakuan. Di Palestin karab 200 boh nanggroe akui. Pakon gohlom merdeka? Sedangkan Aceh baru saboh nanggroe, man kan jiôh that nyoe takira. Kon nyan persoalan jih. Persoalan jih ureuëng Aceh geulawan peue hana. Untuk droeneuh hana peureulèe lôn tanyong. Peue nan lawan peue hana, berarti dengan ka tapeugah perjuangan berarti ka lawan. Ha, walaupun teumanyong. Berarti minimal ka na interesting ikheun. Ka na peue kheun, ka na simpati. Ka na interest ikheun bahasa Inggris. Jadi, bèk na keusan uroe nyoe, perjuangan Aceh talakèe pengakuan bak internasional, sementara bansa Aceh keudroe meutingkot jih ngon penjajah, hana iakui perjuangan. Pakriban cara talakèe bagoe? Meunan ilèe, jeuet bantah Teungku Bang John. Nyoe ka habéh. Ha, payah tapeugah habéh. Ka, silakan. Oke, assalamualaikum warahmatullahi. Berarti cara peugah beutôi lagèe dan peugah. Jinoe cara peugah perlawanan menurut pendapat lôn. Ubena keluarga geutanyoe di Aceh nyang menyangkut perjuangan. Geutanyoe bèk na lé KTP ateueh nama Indonesia nyan. Bèk na lé KK ateueh nama Indonesia nyan. Pokok jih tanyoe taboikot Indonesia nyan kiban. Jeuet lagèe nyan, baru diakui oleh dunia bahwa geutanyoe hana taakui bahwa Indonesia nyan nanggroe geutanyoe. Na pakat lagèe lôn peugah nyan? Oke, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Izin Teungku Host, ka geukheun salam. Silakan, Yang Mulia. Nyoe jroh. Ai tanyoe arti jih lôn tetap respect keu Teungku Bang John. Jadi meunoe Teungku Bang John. Tanyoe kon dalam makna taakui nanggroe sipa-i, sipa-i nyang penjajah, pane nanggroe i Aceh. Na jih bendera ngon teuntra saja kan, rupiah laén peutra jih. Nanggroe ata geutanyoe. Hai wilayah. Tanoh nyoe keu bahasa Aceh bak tagilhô. Bak tapula timon, bak tapula padi, bak tatoh ék, maté tapi talop lam tanoh. Tanyoe asai dari tanoh, lop lam tanoh lom kan. Nyoe bahasa kasa lôn peugah lakèe meu'ah. Tanoh nyan ata nèk geutanyoe, ata pusaka geutanyoe, bèk keusan na program uroe nyoe, bacut lôn geusé beu. Ipeugah sipa-i, jak jok tanoh 2,5 hekta sapo keu GAM nyang menyerah. Pane tanoh ma i Aceh? Nyang ijok keu dewa Jawa, yue jak awak GAM. Nyan baru hebat. Nyoe tanoh nèk geutanyoe, neupeue geutanyoe, jak peurintah jok di jih 2,5 hekta. Jak lam pageue jak. Beda dengan di ITI jameun dahulu breh. Keubun teh ijok keu panglima terbesar nyang Hasan Saleh, ipat di Jawa Barat. Nyoe, nyan saboh, Teungku Bang John. Sipa-i nyan, nyang droeneuh peugah nyan salah saboh di antara nyang paleng le harôh tapeubuet. Lôn tamah mantong, ata droeneuh peugah 1000 persen beutôi. Contoh, meusu ureuëng Aceh hana lé geubayeue pajak uroe nyoe. Peue jih jak pasa seluruh Aceh, hanjeuet kan? Ha, meusu salah saboh lom, hana lé geubayeue fitrah bak keuchik. atau jakeuet geuh. Geubayeue bak pimpinan Fisabilillah Aceh ju. Maksud bak pemuda Aceh Darussalam uroe nyoe. Sah-sah mantong kan? Sampai teungoh hana tapaksa, ureuëng ka sadar mandum. Óh lheueh nyan geubeudôh teuk siuroe, peue uroe Jumat, sabab hana geuwoe meuseujid. Geudong bak jalan, geumat bendera Aceh, wak kamoe han meutem lé Indonesia, seuluruh jih. Ha, meunyoe ureuëng jak beuet, geupiôh beuet lé siat. Meunyoe ureuëng jak sikula, geupiôh jak sikula lé siat. Meunyoe ureuëng kantô, piôh bansa di syiek tanyoe. Geupiôh kantô jih siat. Bila peureulée geuboikot hana lé mata-mata kantô. Mungken jak kirém Jawa mandum, nyan kali peulaku. Teungku Bang John, lé bansa-bansa nyang peucahan Uni Soviet. Nyoe lôn lakée meu'ah, mungken peue keunan deungoe droeneuh ka kayém lôn peugah tanyoe. Ilôn pih hai lôn tanda peue nan deungoe lé droeneuh atawa hana nyoe kan. Ha, nyang ulôn peumulia droeneuh. Jadi, meunan nyang dipeulaku lé Lituania, Azerbaijan, Kazakhstan, Ukraina, nyan 15 neugara nyang peucah nyan. Uzbekistan. Mandum lagée nyan peucah. Itiek bajée. Ureuëng Aceh nyang 17 droe, DPD peuet droe, 13 droe dari Partai Nasional. Itiek bajée Jakarta iwoe Aceh. Hana lé, boikot dikeue. Singoh merdeka Aceh nyan. Kon meumalam nyoe pih. Meunyoe singoh ipeugah, singoh ju merdeka. Akibat cara merdeka, hana soe patéh lé jih. Teuntra-teuntra Aceh tiek bajée-bajée ju, sipak bajée-bajée, cok budé-budé kika, hana peureulée budé awak kamoe, mucok geucatôk mantong, hana patéh lé awak ka. Nyan ata nyan ka lheueh peulaku lé Yugoslavia, peucahan jih, Kroasia, Serbia, Montenegro, Kosovo, Bosnia Herzegovina. Nyan ka lheueh peulaku mandum lé nanggroe-nanggroe hana muprang awaknyan. Dudoe barô ibeudôh Serbia jak poh ureuëng Islam di Bosnia. Nyan dudoe lagée keujadian di Timor Leste. Lheueh saja meumiléh 78% meunang awak Timor Leste, watée iteubiet sipa-i ka abéh jak teumeuteut ipih. Di bui-bui Jawa nyan. Nampak kan? Jadi nyang droeneuh peugah 1000% Teungku Bang apa kheun beutôi. Oh, peukara peubloe leumo, peubloe nyoe, peubloe jih. Oh. Jeuet peugah jeuet, nyang peunteng tanyoe lagée sistem barter jameun. Beutôi droeneuh. Jak peukawen aneuk ngon aneuk lôn. Hai Teungku, kiban nyoe aneuk miet droeneuh, kai meuturi ngon aneuk miet droeneuh. Hai jak seulangké lah, ilée lagée jameun tanyoe. Jak seulangké. Oh, ka jeuet. Padum jeulamé pulang puléh. Peue meucéh keudeh bak beuna buku? Jameun ulama geutanyoe na buku meukawen. Nyang peunteng syarat beusép. Peue syarat? Na meupeulai mandua boh, na inong agam, na ureuëng syik wali, mandua boh pihak, na teungku kadi nyang peugatib, óh lheueh nyan na mahar, kan ijab kabul, óh lheueh nyan na saksi. Peue that nyang meubeucéh buku keudeh, peue na meukawen ngon buku. Meunan cit peubloe kaméng. Ijab kon nyang peunteng. Kaméng na, bék peubloe kaméng, watée treuk itôh aneuk. Nyan han teumé deungoe. Hai ka lheueh peubloe kaméng droe, ka lheueh péng na ijok pakon. Hai ku, kupeugah bunoe watée itôh aneuk treuk kupeubloe. Nyan hilap lôn ku. Jadi kan, ureuëng Aceh ureuëng beucara, bék peungeut lé engkong-engkong nyang igilho lé Belanda jameun. Meunan ilée, tetap semangat dan istiqamah. Nyang keu lagée nyan nyang peureulée tapeugah, Teungku Agam. Berarti tanyoe akan tapeugah saboh geurakan, saboh boikot Indonesia. Bina embel-embel Indonesia dalam dompet, KTP, KK, buku nikah, buku Honda, buku moto nyan teut ju keudeh mandum. Bék beuye-beuye pajak lé. Kalau lagée nyan, nyan baru taakui tanyoe bahwa tanyoe ka merdeka. Ya, beres Bang John. Super elegan ide. Ya, payah tapeugah, sosialisasi ju Bang John nyan. Bagi nyang tem-tem. Tapi nyan mekanisme rak likot tapeugah Bang John. Oke, terima kasih Bang John nyan super elegan nyan, lagak that. Ide droe terima kasih. Oke, Teungku Azhar kiban. Na lam radar. Teungku Azhar, halo. Ya, na lôn nampak. Na deuh su? Deuh, Yang Mulia. Hana tapeuduek mic laju langsung, payah tateugon keudeh lé. Lé pakon pih TikTok droe na deuh. Nyan setelan Yang Mulia, supaya hék bacut nah. Jadi, watée memang ya komen ya kheun barang kapeue beu reumpok seumiké ilée nah. Jadi, ka tatu'oh radar nyan setelan memang nah. Hai, memang ni teu'oh setel. Ani, tampung-tampung hana mupeue yue kan. Jadi, beuna rem bacut. Kan. Ya. Silakan, Yang Mulia. Bék kaku that, Bang. Bék kaku that, Teungku Agam. Ya, Betul, betul, Mulia. Baik aku dah. Cuma peureulèe tateupeue lé geutanyoe kan, hai nyoe kon jak promosi dah kan. Na ureueng meuseureutoh-peuet droe, hai kadang ka lheueh geupeugah man lôn peugah, Teungku Agam, nyoe Teungku Agam. Nyoe adalah salah sidroe duta besar negara Aceh nyoe. Nyoe duta besar negara Aceh nyang geuteken keudroe geuh lé wali, geuteupakan, kemudian lé meuntroe luwa nanggroe masa nyan. Jadi, watèe geupeugah masalah Aceh nyoe kan, peureulèe jak reka-reka keu, nah. Nyoe beujeulaih lé bunoe teusaboh. Kemudian, nyang teujadi uroe nyoe, memang lagèe Bang John sampaikan lagèe nyan tadi. Bahkan karena uroe nyoe kan geutanyoe kan lagèe keuhilangan arah. Kan hana lé seumangat. Arah. Jadi hana tadeungoe. Mungkin lagèe geupeugah uroe nyoe kan, tatot, peue kheun nama jih nyan STNK keudeh kan, tapinah keu KTP keudeh ini tu kan. Oke. Man padub droe? Man geupeugah lé Teungku Boy, mekanisme jih tapeugah eunteuk, rot deh, kan. Padub droe deh. Sabab uroe nyoe, watèe tajak bak gurèe-gurèe lôn tuan, bak gurèe-gurèe, pimpinan-pimpinan dayah. Nyang ka beutôi Aceh cit Aceh, nyan nyang ka beutôi. Cuma uroe nyoe, tapeutreun yup nyan, nanti tatanyong bak rakyat, bak bansa teuh, bak bansa Aceh, ya, nyang individual jih takheun ngon rakyat. Uroe nyoe memang peureulèe that merdeka, teutapi hana muphom. Kan ideologi lagèe sang-sang nyoe, peue kheun nama jih, hanjeuet lagèe nyoe ini tu. Hana geuteupeue nyang bahwa nyoe adalah peue geukheun tanggong jaweueb. Nyoe kon keuneuk waréh, nyoe tanggong jaweueb nyoe. Pusaka nyang meutanggong jaweueb darah teuh nyang identitas geutanyoe adalah bansa Aceh. Kon bansa Mulyono. Hah? Kon bansa-bansa kakek Sugiono, hah? Nyoe di sinoe. Jadi, watèe tapeugah mandum kan peureulèe berdaulat. Peue pasai nyang Jawa-Jawa nyan jak meuatô keunoe lam rumoh geutanyoe, lam nanggroe geutanyoe, lam neugara geutanyoe. Peue hana sép-sép sadar jih nyan? Peue Jawa nyan hana sadar peue lé? Ka tapeugah keu ureueng Aceh nyan, keu bansa Aceh nyan teuseurah lah jih nyoe. Bèk watèe baca ayat dipeugah masalah undang-undang bak geutanyoe kan. Meunoe ini, nyoe na sadar jih nyoe ata ureueng Aceh, keu ata Jawa. Ka meunyoe Jawa nyan hana jitupat, ngat kukirém data lé lôn, ngat jiteupeue nyang bahwa ijih nyan pih kon merdeka ngon bambu runcing pih ijih nyan. Alah na Muhammad Rum nah geuteken bak tanggai 27. Nyan eunteuk geutanyoe jelaskan lé Teungku Agam. Karena Teungku Agam memang duta negara Aceh. Ipeugah inan hana rôh Aceh, i kamoe Beulanda geuh hana meuturi Aceh. Hah? Rugoe kamoe meujuta. Peue ikheun watèe nyan? Alah, peue mata péng watèe nyan? Eunteuk ingat peugah. Gulden. Meujuta. Gulden. Meujuta gulden. Malah kan perusahaan-perusahaan raksasa kan 70 boh. Nyang tapeugah kan rab paili di. Rab teujajah keumbali lheueh geupeumerdeka lé ureueng Aceh. Na teupeue ureueng Beulanda nyang peumerdeka jih ureueng Aceh? Beulanda nyan. Nyang peumerdeka nyan ureueng Aceh. Ha, tapeugah Beulanda, ndeuk, tapeugah cuco-cuco jih payah sujud tanyoe. Hana sujud ndeuk. Makhluk keu makhluk. Nyoe nyang peumerdeka Beulanda haram jadah nyan tu ureueng Aceh. Ha, tasah bak Beulanda nyan. Na jiteupeue uroe gura ja. Nyan watèe ka tapeugah haba Teungku Bok. Mai peugah lheueh lagée nyan meunyeusal kamoe hana meuturi ni tu. Hah? Di RIS nyan, di Hindia Belanda nyan, ibi bak tanggai 27. Bak tanggai 27 peuet sikureueng ijok, ipeugah nyoe 16 boh wilayah beuh hana rot Aceh peugah. Waalaikumsalam, Teungku Ani. Jroh Teungku Hamzah. Hana rot Aceh. Ét Palembang keudeh. Meunyoe Riau nyan mantong woe geutanyoe nyan. Hah? Riau nyan, bak Abdul Samad nyan woe keu geutanyoe nyan. Ma meunyoe tauphon teuk sangka Pahang-Pahang woe keu geutanyoe kan. Di, nyoe beuiteupeue lé Jawa nyan ya bahwa Aceh nyan kon atra jih. Jadi bék geujak peubuet nyang hana kon-kon. Kan masalah ureueng Aceh peue, ineuk peubuet peue nyang galak, ini tu, ineuk jiungkap aki u langét nyan, teuseurah hai. Peue urusan tang jih. Jih mantong, atra gob nyan. Atra gob keu gob. Na iteupeue nyan. Bék meukai ôk-ôk pih jih ni tu. Si hana keumampuan Jawa nyan kon tanyoe, kon tanyoe. Jawa nyan hana keumampuan, jih hana beuhe Jawa nyan. Meunyoe neupatéh geupeugah lé ureueng tuha kan, bansa Aceh nyoe na lhée boh bawaan jih. Nyang peurtama geutanyoe geumaséh. Nyang keudua geutanyoe beuhe, nyang keulhée kha. Ha, meunyoe ka tapeugah bak u, hana tapeugah bak bineung, tayeuh hi. Ha? Ingieng jeuet geutanyoe, meunoe, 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 meunoe. Meunyoe ka tamain, ka trok tanggal main, tapluek hi. Rimueng geutanyoe Teungku. Hah? Ka keumeudôk Teungku geutanyoe, bék na pike droeneuh enteuk geutanyoe sang-sang, pura keunan maji nyan, biawak inan bak binéh lungkot rimueng Teungku. Raja geutanyoe nyoe rimueng raja. Hah? Jadi geukheun nak rimueng aulia, geukheun dan lain-lain kan. Nyoe beujeulaih lé. Nyoe beujeulaih nyang bahwa geutanyoe takheun lôn tuan, tanyoe tuan Teungku. Ka masalah gob lamiet nyan teuseurah hom. Até geupeugah basa Aceh, lôn tuan jak keunoe, lôn tuan langkah, tanyoe nyoe tuan Teungku. Walaupun geukheun Aceh Teungku ka pih tuan, tanyoe tuan Teungku, lôn tuan geutakheun. Na jeulaih nyoe. Nyoe geutanyoe lé beujeulaih keu Jawa nyan beubi teupeu cit Aceh nyoe ka atra jih. Bék ya capluk-capluk keunoe. Ha, meunyoe hana geuatô nanggroe ma geudeh, nanggroe yah geudeh ngon syara geupeubuet keunoe Aceh. Masalah mie Aceh ke, uteuen Aceh ke, blang Aceh ke, péng Aceh, budaya Aceh, peue urusan tangan jih. Mai droeneuh Teungku. Pakon teuma neuduek meunoe. Hai ilôn hana keukuatan sidroe lôn. Ma alhamdulillah ka na Teungku Boy umpama kan. Ha, jadi geupeugah lé ureueng tuha geutanyoe. Ha? Meunyoe ramé geutanyoe beuhe, meunyoe le geutanyoe teuga. Nyoe ingat Teungku. Meunyoe ramé geutanyoe teuga, meunyoe ramé geutanyoe beuhe, meunyoe le geutanyoe teuga. Mana jipu? Ha? Sineuk ôn ungu nyan han jeuet tapeugléh brôk, Teungku. Han jeuet keu alat droe brôk. Tapi meunyoe ka tapeusapat nyan neukira aju ôn ungu nyan, lidi nyan, nyan ka jeuet keu peujampo, Teungku. Peue taneuk peugleh? Ha. Bék lé taneuk peugah rumoh taneuk peugleh, po-po rumoh jeuet tacén ngon peujampo. Tanyoe nyoe bék jak peuleumah-peuleumah droe. Maka jih uroe nyoe peureulée sirkulasi, peureulée lé geutanyoe uroe nyoe koneksi, peureulée relasi, peureulée lé geutanyoe uroe nyoe wadah. Beubeutôi-beutôi. Bék model tapeuduek likot, icok gatéh tapeuduek ukeue, tapeuduek ukeue, tapeuduek, bék meunoe.